Аҟәа ақалақь Ажәытә ҳаблаҟны аҭыԥантәи изызҳауа аҿар ргәабзиара аиӷьтәреи аспорт азҿлымҳара адыркреи рзы ирҿыцны еиҿкаауп аспорттә дәы. Ас еиԥш аҳамҭа ҟанаҵеит Краснодартәи атәылаҿацә. Ари аусмҩаԥгатә аиҿкааразы ацхыраара ҟарҵеит иара убас Аҟәа ақалақь ахадареи аҭыԥантәи адепутатцәеи. Восемь универсальных спортивных площадок на территории города Сухум — это существенный вклад в развитие спорта, в развитие молодёжи города. Пять на территории общеобразовательных школ и три на территориях общего пользования. Спросом они пользуются, детишки играют, и не только детишки, но и старшее поколение пользуется, в том числе тренажёрами спортивными, воркаут-площадками. И хочу выразить от себя лично и от всех горожан большую вам благодарность за проделанную работу. Иазгәаҭатәуп еиҿкаау аспорт хәмаррҭақәа ҳаамҭа иақәшәо аргыларатә маҭәахәқәа рыла ишеиҿкаау. Зегьы-зегьы иахьа имҩаԥго аусқәа, иахьа иҟаҵоу зегьы рыбзоуралоуп, нас аҳамҭа иаҳзаарҵаз, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иахьа аҿар имаҷымкәа, нас аҭаацәа имаҷымкәа, зегьы-зегьы рыблаҿы, нас рхәыҷқәа иахьыхәмаруа, иахьа абри алшара ҳарҭеит. Ақалақь ахада иоума, государственное управление капитального строительства ҳәа заҳҳәо рыбзоуралоума имцара, нас абра сахьалху аҭыԥ аҿы ажәлар рыхьӡала ҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы аџьабаа адызбалаз. Иҳәатәуп, ари аҭыԥ ҿыц ишеиқәыршәу ауаҩы игәабзиара аиӷьтәразы зыда хәарҭа ыҟам аспорт мыругақәа рыла, уи анаҩсгьы ахәыҷқәеи урҭ иреиҳабацәоу рзы еиҿкаауп аҳауа цқьаҟны аҽазыҟаҵаразы аҭыԥқәа. Зыԥсы зшьоу рзы иҟоуп алшара, иаакәыршаны еиҿкаауп атәарҭақәа. Аԥсны иқәынхо изызҳауа аҿар рахьтә аспорт хкқәа зхы рыдызкыло рхыԥхьаӡара рацәоуп, аха еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыҟны изҵаара ҵарны иқәгылоуп аҽазыҟаҵарҭатә хыбрақәа разымхара. Аха убас шакәугьы, аспорт бзиа избо аҿар ӡынгьы-ԥхынгьы адәахьоума, аҩнуҵаҟоума рҽазыҟаҵарақәа еиԥҟьарада имҩаԥыргоит. Ас еиԥш агәаҳәара змоу аҿар Аҟәа ақалақь ахадара адгылара рынаҭоит, ирылшо зегьы рзыҟарҵоит аспорт аҟны алҵшәа бзиақәеи ргәабзиареи реизырҳаразы. Ҳаԥхьаҟатәи аԥеиԥш иазхәыцуа дрызхәыцуеит изызҳауа аҿар ҳәагьы азгәарҭоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Даара ибзиан иаадыртит. Абра аҿар ааны бзиаӡаны абра ихәмаруеит, иахьа инаркны. Абри ҟазҵаз Анцәа шәиныҳәааит, абра ҳара инхо ауаа идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Зегь рыла шәманшәалан Анцәа шәҟаиҵааит. Иҳәатәуп, ҿыц иаԥҵоу аспорттә дәқәа зегьы рхаҭабзиара ҳаракны ишеиқәыршәоу. Адица Саӷариаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.